Menjadi bodoh membuat Anda merasa pintar, tetapi ia sebenarnya mengakhiri hidup Anda. Bijak dan menggunakan kebijaksanaan untuk menakluk kuasa kecerdasan, untuk penginapan ini hingga akhir, jangan lemah. Rahasia kecil Staichis membawa cara yang unik dan sentiasa terkini untuk mencapai kebijaksanaan dan kepandaian. Dengan mengikuti ajarannya, kita dipimpin oleh nilai-nilai yang melampaui halangan masa dan ruang, mengubah cara berpikir kita dan memberi kita visi kehidupan yang lebih jelas. Salah satu prinsip utama Staichis adalah memberi kepentingan kepada apa yang dapat kita kendalikan. Dengan menerapkan ide ini, kita mengembangkan kemampuan untuk menangani emosi dengan lebih baik, belajar untuk fokus pada perkara-perkara yang dapat kita kendalikan dan dengan tenang menerima ide-ide yang tidak dapat kita jangkau. Kejelasan pemikiran ini membuatkan kita membuat keputusan yang lebih bijak dan lebih bijak, yang sangat penting bagi kita untuk menjadi lebih bijak. Mengamalkan disiplin diri adalah asas-asas Staichis yang lain. Dengan selalu menghadapi kelemahan dan kehendak impulsif kita, kita mencipta kemahuan yang cukup untuk menghadapi cabaran intelektual. Mengetahui bagaimana menolak saat-saat keseronokan untuk mencapai matlamat jangka panjang adalah kualiti yang sangat berharga yang menjadikan akal berkembang. Falsafah Stoik juga menekankan betapa menyenangkannya berhenti sedikit setiap hari untuk berpikir dan merenung. Apabila kita meluangkan sedikit masa untuk menilai apa yang kita lakukan, apa yang kita pikirkan dan bagaimana perasaan kita, kita akhirnya mengenali diri kita dengan lebih baik, mengetahui di mana kita dapat memperbaiki dan memperbaiki cara berpikir kita. Staichis membuat Anda sentiasa memikirkan semula ide Anda, mengisi kepala Anda dengan pemikiran yang berguna. Kualiti ketenangan yang tabah adalah kawan yang sangat baik bagi sesiapa sahaja yang ingin menjadi pintar. Mengetahui bagaimana untuk kelihatan baik semasa detik-detik kehidupan yang huru-hara bukan sahaja baik untuk minda, tetapi juga membantu kita melihat cabaran intelektual dengan lebih jelas dan bijak. Pikiran yang tenang sentiasa bersedia untuk menyerap dan menangani maklumat dengan lebih cekap. Juga, dalam Staichis, kita digalakkan untuk bersikap empati, meletakkan diri kita di tempat orang lain. Apabila kita menyadari bahwa setiap orang melalui perjuangan dalam diri mereka, kita mula lebih memahami bagaimana perasaan orang lain. Empati ini bukan sahaja meningkatkan ikatan antara orang, tetapi juga mengubah pandangan kita, menjadikan kita lebih pintar memahami perasaan dan emosi orang lain. Untuk mengikuti rahasia Staichis bukan sahaja untuk mematuhi falsafah hidup, tetapi juga untuk memahami manual untuk mengembangkan akal. Orang Stoik berpendapat bahwa kebijaksanaan dan kecerdasan diperoleh apabila seseorang mengamalkan prinsip-prinsip kebajikan ini sepanjang masa. Dengan mengikuti jalan ini, kita bukan sahaja menjadi orang yang lebih baik, tetapi juga membangkitkan potensi kecerdasan penuh kita. Staichis, dengan kebijaksanaannya yang tidak pernah ketinggalan zaman, tetap menjadi sumber inspirasi yang tidak berkesudahan bagi mereka yang berusaha menjadi binatang dalam kecerdasan dan mencari kebahagiaan pribadi. Salah satu tiang Staichis adalah bahwa kita bertanggung jawab untuk kesejahteraan dan kebahagiaan kita sendiri. Ketiadaan kecerdasan, seperti yang dilihat oleh Stoik, adalah masalah karena ia tidak membenarkan kita membuat keputusan yang bijak, yang sangat menghalang. Kekurangan penghakiman menghalang kita daripada menarik kejutan hidup yang bersyukur dan meninggalkan kita terdedah kepada keputusan dalam keadaan panas dan tanpa pengetahuan. Menurut falsafah Stoik, menjadi bodoh pada dasarnya tidak mengenali diri sendiri. Orang-orang yang tidak memberikan banyak bola untuk mengembangkan otak biasanya tidak benar-benar memahami apa yang memotivasi mereka, apa yang mereka mahukan dan apa yang mereka hargai. Ini berubah menjadi lingkaran setan, karena orang itu bahkan tidak menyadari apa yang perlu diperbaiki,
maka dia tetap sama dan bahkan tidak berkembang secara intelektual. Orang-orang yang tidak mencari kepandaian akhirnya tidak bergaul dengan baik untuk menghadapi cabaran boa, lebih banyak timun yang jatuh di punggung mereka, menurut cara melihat sesuatu yang tabah. Daripada melihat masalah dengan kepala yang baik, orang yang tidak begitu pintar dengan mudah boleh jatuh ke dalam keputusasaan, kebimbangan dan kekacauan mental. Ini berbeza dengan pendekatan Stoik yang menggalakkan menghadapi halangan dengan berani dan bijak. Berkenaan dengan hubungan antara orang, apabila seseorang tidak mempunyai banyak pertimbangan, ini boleh memberi masalah apabila berkomunikasi dan meninggalkan hubungan yang sangat tidak stabil. Kerusakan sosial yang penting untuk Stoiks adalah apabila kita menarik emosi orang lain dan berkelakuan beretika pada role. Sekiranya tidak ada perkongsian dalam hal ini, mungkin ada banyak omong kosong, pergaduhan yang tidak bermakna dan kita berakhir sendirian. Di samping itu, orang Stoik berpendapat bahwa kebodohan dikaitkan dengan kehidupan yang tidak mengerti dan tidak bermakna. Mencari pengetahuan dan kebijaksanaan dianggap sebagai cara untuk mencari diri Anda dalam kehidupan dan melakukan sesuatu yang baik untuk dunia. Oleh itu, kurangnya perhatian dalam perhentian hidup ini akhirnya menyebabkan kewujudan yang cetek, tanpa rahmat dan tanpa berhubung dengan sesuatu yang lebih penting daripada hanya dunia kecil kita. Stoiks menggalakkan kita untuk memberi tumpuan kepada apa yang kita boleh mengawal. Dengan memberi tumpuan kepada perkara yang boleh kita lakukan, kita membangunkan kecerdasan yang sangat berguna dan cekap. Daripada terperangkap dalam perkara yang tidak dapat kita kendalikan, kita fokus membuat pilihan dan bertindak untuk membentuk masa depan kita sendiri, yang menjadikan kita lebih pintar dalam hidup. Disiplin diri, yang merupakan peraturan penting Stoicis, muncul sebagai rakan kongsi yang luar biasa bagi mereka yang mencari kepandaian. Mengetahui bagaimana untuk menahan godaan dan tetap fokus pada matlamat jangka panjang adalah sangat penting untuk berkembang secara intelektual. Dengan melatih otak untuk fokus dan tidak jatuh ke dalam godaan sekejap, kita menjadi lebih kuat untuk menghadapi cabaran pengetahuan dengan kepala kita tinggi. Idea untuk mencerminkan setiap hari yang dicadangkan oleh Stoics ternyata menjadi helah yang luar biasa untuk meningkatkan minda. Apabila kita meluangkan sedikit masa untuk melihat kembali tindakan, pikiran dan apa yang kita pelajari pada hari itu, kita akhirnya saling mengenali dengan lebih baik. Perbualan dalaman yang berterusan ini bukan sahaja memberi makan kepala dengan idea, tetapi juga memberi peluang untuk memberi gas dalam strategi kami, menggalakkan pembangunan kami yang tidak berkesudahan. Kualiti yang sangat stoik untuk menjadi baik, mantap, dan tenang menonjol sebagai asas-asas dalam walk in search of wit. Membangunkan ketenangan dalam menghadapi masalah kehidupan bukan sahaja mengekalkan kewarasan mental, tetapi juga meningkatkan keupayaan untuk berpikir. Pikiran yang tenang lebih berkaitan dengan analisis yang jelas dan logik, yang sangat penting untuk menjadi lebih pintar. Empati, yang digalakkan oleh ajaran Stoik, adalah jenis asas dalam teka-teki kecerdasan sosial. Dengan menyadari bahwa setiap orang mempunyai perjuangan dalaman mereka sendiri, kita mula melihat pengalaman orang lain dari perspektif yang lebih mendalam. Memahami ini bukan sahaja mendekatkan orang, tetapi juga meningkatkan pandangan dunia kita, meningkatkan kecerdasan emosi kita. Di samping itu, Stoik sangat menghargai membaca dan pembelajaran berterusan. Mencari pengetahuan dilihat sebagai kewajiban moral, dan mencari kebijaksanaan dianggap sebagai jalan yang tidak berkesudahan. Dengan mengisi kepala kita dengan banyak perkara baik untuk difikirkan dan dilihat, kita menjadi lebih pintar dan pintar. Mengikuti rahasia Stoicis bukan sahaja mengamalkan falsafah hidup, tetapi juga memulakan perjalanan untuk mengenali diri Anda dengan lebih baik dan menjadi orang yang lebih bijak.
Penghayatan disiplin, analisis diri, ketenangan dan persefahaman bersama menambah untuk membentuk bukan sahaja orang yang lebih mulia, tetapi juga minda yang lebih tajam dan lebih bijak. Dalam campuran falsafah dan kecerdasan ini, ajaran Stoik adalah pertunjukan untuk kita ikuti dalam mencari kebijaksanaan dan pemahaman. Sekarang Anda adalah tuan dalam hidup Anda sendiri, jangan hanya menjadi penonton. Tinggalkan komen di bawah jika Anda menganggap diri Anda tabah dan melihat siapa yang akan berinteraksi dengan Anda. Langgan saluran supaya Anda tidak terlepas apa-apa ajaran yang menakjubkan. Saya ingin berkongsi dengan Anda tidak lama lagi. Saya meninggalkan Anda dalam komen video ini panduan yang saya ikuti untuk menjadi stoik, manual dengan semua jawaban yang Anda tanyakan. Jadi, jika Anda menghantarnya dengan segera dan menjadi stoik untuk kebaikan, adakah Anda?